Idozu sira ne'ebé lakon ona vida, família sira iha direitu atu simu sira-nia subsídiu durante fulan tolu. Iha loron ikus ba diskusaun proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 iha faze jeneralidade, Vise-Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun esplika, idozu sira ne'ebé lakon ona vida, família iha direitu atu simu sira-nia subsídiu durante fulan tolu, maibé presiza kompleta rekizitu sira ne'ebé mak iha. Kuandu benefisiáriu ida ou idozu ida mate, sira-nia família iha direitu ba simu sira-nia subsídiu to'o fulan tolu nia laran. Maibé sira tenke aprezenta kartaun eleitorál, BI, ho tan guia de óbito ou deklarasaun husi xefe suku ka xefe aldeia sira. Prezentemente, 2000 pessoas maka pendente hela ba sira-nia dokumentu i iha prosesu verifikasaun, iha faze da, iha última faze sira sei hetan sira-nia direitu. Nune'e mós tuir verifikasaun dadus husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, tinan ne'e idozu hamutuk 1000 resin mak la tama iha lista benefisiáriu tanba lakon vida. Tinan ida-ne'e INSS mós halo verifikasaun ba ita-nia idozus ou ita-nia ferik-katuas i hamutuk 1489 idozus maka sei la tama ba lista benefisiárius. Katak sira sei la simu tanba sira hakat tiha ona ba mundu seluk. Iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 20 ne'ebé ko'alia kona-ba katuas no ferik sira iha númeru 1 define, sidadaun sira ne'ebé ferik no katuas iha direitu ba protesaun espesiál husi Estadu. Adairto Ximenes, Adriano Verdial, GMN.